Televisa presenta. Barrier of Love. A compelling story of love. The kind of love that can tear down the barriers of distance and time. Three generations of hot-blooded men and women who love and hate with a passion, and whose unbridled emotions can drive them equally to vicious murder. ¡Me ibas a abandonar! Prefiero verte muerto antes que que me huyas muerto! Or to complete self-renunciation. Juntas vamos a criar a tu niña. Maite, the hapless victim of a powerful man's untamable lust. A woman who will not hesitate to sacrifice her own happiness to save the life of her one true love. Lo que te hizo Adolfo Valladolid no tiene nombre. Lástima que lo que me has contado ha sido el secreto de confesión. De otra manera, iría a denunciarlo ante las autoridades. Tendrás que decírselo a tu novio. No puedo hacer eso. No quiero hacer eso porque tengo mucho miedo que Adolfo se vea afectado por Luis Antonio. Lo va a matar, padre. Luis Antonio, a loving father with strong moral fiber, who is given a second chance at happiness, only to see it snatched away by the cold hand of fate. Luis Antonio and Maite, two hearts intertwined into eternity, albeit their paths may never cross again. ¿Por qué lo hiciste, Maite? Luis Antonio. ¿Por qué lo hiciste, Maite? Yo no me lo merecía. ¿Por qué? ¿Por qué lo hiciste? Dímelo. Barrier of Love. While Maite and Luis Antonio are making preparations for their upcoming wedding. Y voy a ser una muy buena mamá para ellos. Tengo que aprender poco a poco, pero. Powerful landowner Adolfo Valladolid cooks up an excuse to send his supposed friend Luis Antonio away, and in his absence, brutally rapes his bride-to-be. ¿Tú crees que Maite acepte? Ay, por favor, si no acepta por la buena, entonces acepta por la mala. ¿Cómo por la mala? Upon his return, Luis Antonio is outraged and attacks Adolfo with blind fury. For which he is sent to prison by Adolfo's mother, Doña Jacinta Valladolid. Debí haberte matado, desgraciado. ¡No me voy! Si no libera a Luis Antonio a Doña Jacinta. De ninguna manera. Ese infeliz cometió un delito y va a tener que pagarlo. Y ahora lárgate o te saco a golpes. ¡Lárgate! Doña Jacinta, por favor. Luis, por favor. Necesito que lo libere. ¿Qué tienes, mi amor? ¿Pasa algo? Realizing that Doña Jacinta has powerful connections and that her beloved is in mortal danger, Maite agrees to marry Adolfo in exchange for setting Luis Antonio free. Todo esto que ha pasado me ha servido mucho para darme cuenta de que he estado equivocada por mucho tiempo. No te entiendo. Luis, yo quiero hablarte con toda la verdad porque lo mereces. Amo a otra persona. Al padre de mi hijo. ¿Puedes estar hablando en serio? Sí, quiero pedirte que rompamos mi compromiso y tu compromiso. Porque quiero casarme con Adolfo, es la verdad. Luis Antonio feels betrayed, certain that Maite is marrying Adolfo for his money, and his first impulse is to kill her. But the thought of his children holds him back, and he leaves town forever, full of bitterness and disappointment. Nunca voy a poderle perdonar a Maite el daño que me hizo a mí y a mis hijos. Mira, vas a ver que pronto vas a olvidarla. Ya conocerás a otra muchacha. No, Dionisio. Nunca voy a poder amar a nadie como amo a Maite. Maite's life as Adolfo's wife is a living hell. ¡No me toques!
Doña Jacinta despises her for having frustrated her plans to marry off Adolfo to Manola, the owner of the neighboring hacienda. Tú no te puedes casar, porque yo estoy esperando un hijo tuyo. No sé qué pretendes con esa mentira, muchacha. No es mentira, señora. Only Remedios, the housekeeper, has a kind word for Maite. Te entiendo muy bien. Mira, Maite, quiero que sepas que en mí siempre vas a encontrar un apoyo y que siempre puedes contar conmigo. Ay, qué dulce es usted. Muchas gracias. Remedios and Jacinta stand as two powerful figures, clashing, yet bound to each other by a dark secret in their past, by their love for the same man, and by their two sons. Estamos amarrados por el silencio, mi querida Remedios. Entiéndelo de una buena vez. Ni tú ni yo podemos decir la verdad. Nunca. Vamos. Federico, Remedios' son, is involved in a secret affair with Manola. His love for her is an all-consuming passion, but to her, he is merely a plaything. Maite's only source of joy is her baby daughter, Valeria. But even this small comfort will be taken from her when Jacinta and Adolfo decide that she is a negative influence on the child. Llevarte a mi nieta, morirte detrás de quién sabe qué hombre. No la volverás a ver nunca. Doña Jacinta, por favor, Adolfo, tienes que intervenir. Doña Jacinta es mi hija, perdóneme si le tengo que pedir perdón, discúlpeme. Devuélvame a mi hija, Doña Jacinta. In the years that follow, only the few stolen moments she can spend with her daughter and her sweet memories of Luis Antonio will prevent Maite from plunging into the deep well of despair and build a wall of hope around her heart, an impenetrable barrier made of love. Barrier of love. How much suffering can a mother withstand to recover her lost child? Will Luis Antonio learn to forgive and find his way back to the woman he loves? This is but the start of a gripping drama that will stir the hearts of TV viewers around the world. A story that spans three generations whose lives are caught up in the whirlwind of fate, where the tragic destiny of the parents threatens to repeat itself upon their children. Recuerdo que si estás aquí es porque mi suegro siempre me repitió que la sangre no se riega. Y antes de que él muriera me hizo jurarle que protegería la sangre Valladolid. Mira, Jacinta, nos une un pacto de silencio. Las dos hemos cumplido nuestra parte. Pero si tú decides romper ese pacto, yo no tengo por qué quedarme callada. Federico sabrá la verdad lo mismo que Adolfo y todo el pueblo. ¿Estás dispuesta? Love. Passion. Ah, entonces todo esto es por él. Ah, pero claro que es por él. ¿Por quién pensabas? ¿Por ti? ¿Qué acaso crees que estoy en esta casa contigo? ¿Porque quiero? Estoy aquí porque me obligaste. Es que te amo demasiado, Maite. Hatred. All charge at their souls like a frenzied beast bent on their destruction. Like a raging bull attempting to jump the barrier that guards what they hold most sacred. Esta es mi tierra. La hacienda Valladolid es mi casa. Barrier of love.